Doğada kalan çocukları izleyeceğiz, hadi başlayalım. Ne yapalım? Timsah. Zaten ortada gördüğünüz timsah yakalayacaklarmış. Ne yapıyorlar lan bunlar? Neyse, timsah yakalamaya gidiyorlar. Koşuyorlar timsah diye. Evet, başlıyor şu anda. Evet. Geldi. Bitkiler, rakımlar, pilotlar. Valla ben de hiç doğaya gitmedim. Doğaya gitmedim. Bu kadar tarlaya doğaya gitmedim. Ay, burada kameraman var arkadaşlar. 3 tane. Yani biri burada, biri ellerinde, biri de ileride olacak. Şuradaki kardeş herhalde. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. O ne lan? Yorumlarda yazın arkadaşlar. O ne? Oha! Oh, güzel. Ne oldu lan? Evet. Beni timsah yakaladılar. Yetinemedim tabii.
Evlerine geldiler. Timsah mı yiyecekler onlar? Hiç inanmam ben yemezdim. Lan. Çok merak var. Oğlum timsah. Kertenkele mi timsah mı arkadaşlar? Anam kaçtı. Kaçtı. Kaçıyor. Oğlum kaçtı lan onu öyle bırakmayacak bir salak var. Kaçtı. Oh, salaklar. Kaç salak. Kaçtı salaklar. Evet, kardeşim geldi odaya. Kimse arıyorlar. Nerede? Arkadaşlar kimse kaçırdılar, aç kaldırıyorlar yani. Hadi de ne oluyor? Arıyorlar. Ya. Aç kaldılar. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Bay bay.